Bantwana basekhaya, ukukhanya kufikile. Bantwana basekhaya, ukukhanya kufikile. Mandizibulisele masiqala le veki. Ndithi kuwe mntana sekhaya, khawuphume phandle or yima nje endaweni ujonge iweather uba injani, mbombozone zomhlabathi zaseAfrika. Mntana sekhaya, ilanga liyaphuma, ilwe imvula ifuna uvela naye, kubhudla umoya, umhlaba umanzi, utyebile. All the four elements zingqinelana zithi ukhanya kufikile, kuyabhiyozwa elizweni lomoya. Besi-convinced for the last decades ukubana ukuze uphumelele funeka ube ngumuntu onenhliziyo embi, ukuze uphumelele funeka ukhohlakale, ukuze uphumelele funeka unyathele phezu kweenyawo zabanye abantu, unyathele phezu kwemizimba yabantu. Kodwa ngoku ndizothi kuwe elo xesha liyaphela, ziyakhala mntasekhaya. Uyabona mnintsi umntu ozawuquqa ekhothi, mnintsi umntu ozawuquqa kwiindawo zentshutshiso zezigqibo abazithathayo for the past decade. Hey mntanasekhaya, ixesha lakho loba u-apologetic for the light you carry, for ukulunga kwakho, for the power you carry in your bones liphelile. Ixesha lakho lokuthi shrink yourself for the fire that's within your voice liphelile. Ixesha lakho ngoku to step outside and rise with this light that is out there. Mntasekhaya, ukhanya kufikile. Imihla yokuzifihla and be apologetic for the light you carry in your bones, mzontsundu Africa, is over. It is over. Yazi ndikomnye umoya, ndizothi kuwe the light has arrived, the light has arrived. Rise with it unapologetically. Unyathele indawo ekufuneka unyathele kuzo, uzenze into ofuneka uzenzile. Mntana sekhaya, liphelile ixesha lokugabhadiya, ngoku lixesha labantu abakwaziyo ukuphila nokuphilisana nabanye abantu. Lixesha lokusonga izandla sibukele iintshutshiso zabantu ababesitshutshisa iminyaka. Ziyakhala, ndithe kuwe ziyakhala. Andifuni uba mde kakhulu ngoba ndisaqala iveki nam mntana sekhaya, kodwa ndifuna uthi kuwe naku sikhona, siyaphila, siyabonakala, sizibukele. Ukukhanya kufikile, rise with it. Love and light family, peace out.